Ntuj me ntxhais lawv nkaus Hmoob es, koj nyob lawm rooj teb qhov twg. Ub, hlob hlob, ua cas zaum no ntuj yuav tshav kab? Kuv pom mas cov hluas thiaj ntaus kib taj xwb lawm. Ua cas zaum no koj tus hlob ho yuav khuam rawv lub niag kib taj yuav mus ntaus nrov ntuj nteeb kho siab diam li? Ntshe koj nco hluas nkauj pob, puas yog? Yog los mas, nco cov hluas nkauj tim Nplog es mis tseem me me ntawd mas, kho siab es tshav ntuj nrig lam ntaus kib taj deev siab kom txhob nco nco lawv xwb os. Los, yog koj pheej tseem kho kho siab thiab txawj nco hluas nkauj thiab ces twb yuav txog 30 koj kuj nrog kuv mus noj 30 zaug tim Nplog. Es yog li ntawd ob tug hluas nkauj koj hais zoo nkauj koj nyob qhov twg mas? Nyob tim lav 52 los? Ub, tsis yog nyob ntawm lav 52 hlob. Ob tug kuv hais ntawd na, ib tug mas nyob pem Phoos Xab Vam Xiav Khuam, ho ib tug mas nyob puag pem Noom Hais lawm. Zoo nkauj tshaj os. Lav 52 los muaj thiab mas, tab sis mas yog cov niag nyob tim lub tsev hnub qub kub lawm xwb na. Yog li ntawd no ces cia kuv xam phaj seb puas tau, yog tau no ces kuv mam hais koj tso kuv nrog koj mus. Hlob, tsis tas yuav mus hais qhov xam phaj na, cia li mus xwb los mas. Koj tsis paub xyoo no na, lawv yuav ua kev lom zem ntau ntau tim Nplog thiab, tseem yuav tso nyuj twm sib nraus thiab sib tw xaiv niam nkauj ntsuab. Yog koj thiab kuv ob tug neeg txawv teb chaws no mus na, ces cov me niam nkauj ntsuab tid ces noj yawm yawm xwb mos, muab koj niag kib taj koj khuam cia ces mus xwb las. Ub, yog li koj hais ces yog tau cov mos mos li ntawd ces ntshe kuv yeej tsis xav los tsev li los. Txawm yog li ntawd kuv thiaj tias kom txhob ntaus ntaus kib taj, wb cia li mus xyoo no los lom zem li no ne. Tab sis hlob, mus mas vwm vwm ib txhia los tseg ib txhia thiab na, lub neej thiaj tsis puas thiab tsam niam hlob ho cem thiab os. Laus li peb cov no lawm ces lub neej piam los kuj kav liam xwb las. Tsuav yog mus tau cov mos mos lawm ces yus mam pib lub neej tshiab ua mus xwb las, yuav nyuaj qhov twg na. Ub hlob, es koj cas xav li ntawd thiab? Xav ib yam li ntawd los mas, mam li pib lub neej tshiab mus xwb los mas. Yog li ntawd ces xam phaj seb puas tau niam poj niam na. Ze ze no wb mus ntag os. Ua li ntawd los mas. Kuv rov qab mus tsev os. Ces mus koj tuaj pov. Ntuj me ntxhais lawv nkaus Hmoob es, koj nyob lawm rooj teb qhov twg, cas nim Muab kuv tej nyiaj coj mus yuav tej niag qhab thau los xam no, hu rau hluas nkauj xwb ntag os. Qhov no ib sij nqa nyiaj ib sij nqa nyiaj. Tsov tom no na, thab ntxhua nti khaub ncaws ntawd kiag. niam qhov twg na? Hnov ne. Koj cov niag qub qub puag thaum ub twb los tais koj na. Qub qub puag thaum ub, koj txhob dag. Koj muab kuv tej nyiaj coj mus yuav tej hluas nqaij no hu rau hluas nkauj tas li puas yog? Koj kuv khaws xwb na. Khaws li cas na? Na, noj kiag lawm na. Muab los, kav tsij mus ntxhua khaub ncaws. Txhob vam vam kuv yuav ntxhua kiag li, kuv yeej tsis ntxhua li hos. Muab. Koj tsis ntxhua thiab los? Tsis ntxhua tiag. Tsis ntxhua ces ib chim kuv yuav niam yau ces koj quaj tuag nplawg hauv les na. Yuav los seb mas, kuv muab nej npua fab laj ntawm qhov rooj los kiag. Ntshe koj tau chaw pw ntau. Koj ntag mas tus tsis tau chaw pw. Txhob vam kuv ntxhua kiag. Kuv yuav niam yau ces kuv tau chaw sov so ces kuv ces luag ntxhawv ntxhi xwb koj ces ntsej muag dub txig xwb los mas. Kuv yuav ua li cas? Hello. Nyob zoo os leej twg os? Nyob zoo os tus hlub. Cas tau peb hnub no tsis hnov koj hu xov tooj tuaj kuv na? Os, twb yog kuv tsis xyeej es kuv thiaj tsis tau hu rau koj xwb mas. Kuv tseem nco koj kawg mas, koj ne puas nco kuv lawm os? Nco los mas tus hlub. Tos tau peb hnub no kuv tsis hu xov tooj rau koj los kuv tsis khoom es kuv tseem hauj lwm os. Los, es yog li thaum twg koj mam rov qab tuaj cuag kuv na? Ob peb hnub saum ntej no kuv hauj lwm tiav tas, kuv yeej tuaj xwb los mas. Los, tsuag tsuag na, kuv nco nco koj li lawm os. Tus hlub, kuv mas haj yam nco koj tshaj plaws li. No mas ua dej los kuv nco koj ib leeg nkaus. Koj niam nco leej twg li no? Hais los soj. Muaj plhus li cas na, muab los kuv sim hais soj. Cia luag tham tas tso mas. Tsuas yuav cia koj tham li cas muab los. Kuv mam hu tuaj rau koj na. Xam nyas zoo kawg nkaus li, muab los kuv tham thiab soj, ntsej muag no cas koj yuav, cas koj yuav muaj plhus na. Muaj plhus cas koj muaj ntag na. Tso kuv na koj niam. Tsis tso, koj lub me maib os tsis muaj xam nyas, tsis muaj xam nyas. Koj mas tham nkauj puas yog? Lam yog na, luag lam tham kom ua nim no ib txhob xim piaj xwb na, ces koj mus ruam luaj li. Txawm yog koj saib kuv ruam ruam es koj thiaj dag kuv puas yog? Kuv hlub koj leeg xwb los mas, qhov ntawd lam nrog li tso dag ua si xwb na. Tso dag tso dag, lwm hnub kuv tseem pom koj tham thiab no koj hais cas kuv mas. Tsis tham zoo ntxiv li mas.